Avelin hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun kahin lemkit uvin ahi. Tunin jong nupa hinkho thudol a houlimna ihin nei nom uvin. Pathen thudol a kakalsonna ho ahin, boina jat chom chom toh ho hi kakitopi jin, kakihoulimpi jin ahi. Nupi upa kem kimanna, nupa kem kimanna khat na hin, upa ho chu achom beh in kakihoupi in. Ken jong, upa hon, pasal hon najiteu nangailut diu ahi ti thudol a chu kahil. Hiche jouva chun, question dohna phat kahong in ahile, upa ni le thum chun, kei vang kajinu akhoh behseh in ngailut thei ahipoi ahin ti tauvin ahi. Chuphat chun ken jong hiche nikho a kon chun kangaito in, numei khoh tah nei pasal ho hi lamdih a thumop angai ati chu hatah in kahin gelkhoh in ahi. Hijeh chun tuni a hi kajinu akhoh behseh in i kalo ding ham ti thu a houlimna inei diu hi ahi. Abancha ihin sei diu ahin, phatechan na ngai hitin. Amasapen a najinu akhoh a ahile, nang najinu sanga nalungneng jo angai ahi. Lungnengna a chu naji khoh tah jong chu ngailutna neitah a nakhoukhah thei hi ahi. Pasal hi ji sanga lungneng jo angai ahi. Lunghan vah lou ngai hi ahi. Tengle iji chu khoh jongle ngailut ding hi ahi. Kaji akhoh behseh in ngailut thei ahipoi ti chu thil hilou hi ahi. Naji chu itobang hijongle, pha le khoh le nangailut ding hi ahi. Ngailutna a iji chu dimthem tah a khoukhah ding hi ahi. Pasal kiti chu lengpa tobang hi ahi. Leng ho khu alung u alen in, chutengle mi hangsan ahiuvin, amavang leng kiti chu lungneng tah ahi ahi. Thuneocha cha a mo lunghan lou hi ahi. Lungneng tah a alenggam chu avaipoh hi ahi. Hijeh chun pasal kiti chu adehset a jinei mipa kiti chu insunga dinga lengpa hi ahi. Hijeh chun lungneng tah a aji acha chu akhoukhah ding hi ahi. Adehset a pasal numei khoh tah nei ho chu aji sanga chu a double a, a triple a, ajat ni a jat thum a alungneng jo angai hi ahi. Lungneng tah a naji chu nahin khoukhah teng chule, naji khoh tah jong chu ajo teng ama le ama hung kiphalam ding hi ahi. Mi loi khat chun naji akhoh a ahile bengthah le chun ahi jenge, jep le chun ahi jenge ti jong um maithei ahi. Amavang ken kasei nom chu ipi ham itile, pasal pipi a iji kijep chu dihlou hi ahi. Aji jep ho khu nanghon thaine hisah un atin, thaine lou hi ahi. Thaine kiti chun aji athunun jou ding hi ahi. Mola jep ngailou hi ahi. Lungnengna a naji chu depthemna a, ngailutna a nathu jo angai hi ahi. Ti hi amasapen tah a numei khoh jeh a nanei le, naji sanga nalung aneng jo angai e ti hi ihin sei hi ahi. Tengle anina a isei nom chu ipi ham itile, naji akhoh a ahile nahetthem angai ahi ti hi. Pasal in thil hetthemna, thil hetjaona, thohjouna hi nei ngai ahi. Mihem hi hetthem tengle kingailu thei ahi. Numei hi apena kona ahung seilen ahi, khoh toh hung pengkhom a hung seilen ham ti ding leuva hi um ahi ahi. Katina khat chu pasal ho hi ineo laiya ikichep tengle, ikinah tengle, ikhut tuma akisuto ji. Amavang numei hin alei akinol hi mu ve. Alei uva hi kina jiu hi ahi. Hang jah jah jing u, kitam jah jah jing u hi ahi. Tengle asam buhit uva kiloito hi ahi. Khoh toh hung khanglen peh u hi ahi. Kangaito in hahsat gentheina toh hinkho hin mang ding ahi jeh uva hi, akhoh lou le kivengbit jou lou diu ahi jeh a hi, khoh uva ham kati kom um hi ahi. Numei kiti chu nao nei ding, naosen ding, anaote protect abol ding, achate avengbit ding hi ahi. Hiche ga hetthem theina ding uva chun, kaneo lai uva hin thinglhang kho a ana kicheng in, vohpi ho hin, gampam a hin bu achom jiuvin, nou anei jiuvin ahi. Ahile anou chu, nou loh phat ahi teng chule, akiche ji nou, vohpi nou loh ding a chun, paikong po hi akichoi ji in. Vohpin ahin del teng le paikong chu ga akido ji a, eipeh khah louna dinga. Mol kipan a, avohpi jep jeng ding jong chule kijep lih ding ahi ahin. Eipeh khah louna dinga bou chu kiven ko ahi ahin. Hitabang a chu paikong a vohpi nang loi jong akium in, aloh loi jong akium in. Tin chule alung ahang in anou chu lo tin ahin del jiuvin. Hiteng chule thing toi phung po a chun, thing phung po chun kakal jiuvin ahile, alung ahang in ahin bah jiuvin. Khatvei vei le itoka po chu eiloi lhahpi jin ahi. Ipi jeh a tia chu khoh ham iti ahile, anoute chu protect abol got jeh chu ahi. Hia chu numei khohna jong hi ajeh khat um ham kati ahi. Achate venbitna ding le, tin a insung venbitna dinga chu khoh uva ham ti dinga um ahi. Hijeh a chu pasal hin numei chu akhohna chu hetthempi ding ahi. Loi khat chu ahile akhohna chu akampau a hung kilangdoh loi, aumchan a kilangdoh loi jong um in. Amavang nemheu cha akhoh, akhoh jong mihem um kit na ahi. Hijeh a chu numei khohna chu hetthempi ding ahi. Pasal in numei akhoh man a chu lungset thei ahipoi ti jeng chu angai hilou ahi. Nahetthem a ahile, ahinkho le akimanchah dan chu nalungset ding, lungsetna a namanchah ding ahi. Ngaito uvin, numei hinkho hi lungset um tah ahi. Atoh diu jong atam atam, lungdonna ding jong, lungkhamna ding jong atam atam ahi. Nao ahin khoukhah diu, noi achepsah diu, imut khop lou kum tamtah anei diu. Tengle bu le me asuhtoh diu, pon asop diu, na atoh diu. Hiche a chu lungdon lungkhamna, thacholna jeng a um, jan jeng jong nomtah a kicholdo lou. Hiche a chu khohna a jong ahin nei kom um thei ahi. Numei atamjo hi akhohnau hi inchen gelkhohna jeh chu. Tengle achate khankho ding gelkhohna jeh chu. Lunglhai mel pulou leuva aum hi inchen gelkhohna jeh, anatoh diu agelkhoh jeh, achate agelkhoh jeh hi nom ahi chu. Hiche a chu naji akhohna chu khoh phat ahi a ahile, kipa um ahi chu. Na inchenpi ding chu. Nachate nasemdohpi ding chu. Hiche a chu naji akhoh man a chu nang kalungset thei poi nati chu ngolhoi thil hilou. Nang nagelkhoh lutlutna, na inchen agelkhoh lutlutna, hiche na inchen gelkhohna lutlutna nuimel jong pulou hela, lunghan mel pu jinga ha pana, apana, ani akhin singa panga, nuimel jong puman lou hel khoma, khohna hinkho ahin man chu, igel le lungset um tah ahi kit ahi chu. Hia chu kaji akhohna hi, inchenna a kamanchah ding ahin, chate semdohna kamanchah ding ahi tia, nahetthem a, naji sanga nalungneng jo ding, naji sanga ngailutna nahao jo ding, hetthemna nahao jo ding, naji chu nahetthem a, chuteng le lamdih tah a naji khohna chu namanchah ding ahi ti hi tunia ahin sei ahi. Achaina a, Pathen in numei khoh tah jeh a napeh chu, nang chun ngailu jouvinte, hebol jouvinte, sin jouvinte, ati jeh a napeh ahi. Hia chu Pathen in nangansei bang banga, naji chu khoh jongle, nahetthem ding, naji sanga nalungneng jo ding, naji chu ngailutna neitah, khotona neitah a nakhoukhah a, naji toh kitoh tah a nachen ding, insung nom nasemdoh diu ahi ti hi achaina a kahin sei ahi. Tunia, kajinu akhoh behseh in i kalo ding ham ti thudol a houlimna ana ngai ho jouse, naumna mun cheh uva Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.